baci a Giulia. Tanti baci. Mandiamo dei baci a Giulia. Sì, salutare Giulia e augurarle una pronta guarigione. Sapete che noi mandiamo l'altro Lindo solitamente allo stadio. Spesso fa fatica ad arrivarci, mi dicono che è un po' disperso in questo momento. Riusciamo a collegare? Mi sentite? Sì, eccola qua. Adesso parto. Adesso parto. No, ma mister, comincia la partita. Prendo la direzione giusta. Ho avuto problemi come la Giulia, ho bevuto un po' de oio. E alora me so sentado, digo: "Speta, la fo subito." E dopo, e dai una, dai do, dai tre, e me so catà che i me busava, i sentava busar la porta. E un atimo, tra un po' finiso. E alora digo: "Ma sa volìo da mi? Se pol anca farla in pace. Tira l'acua per piacere, pasame la carta igienica." E l'altro m'ha dito: "Speta che te teo la porta." Digo: "Vabè, l'importante è averla fata tuta." Me so sentìo veramente na roba che te avesi dovuto vedar. Eco, comunque adesso parto. Allora deve far presto perché la partita sta per iniziare, quindi vabbè, speriamo davvero che... Ma sai come l'è el deto? Tempo, culo e siori fa quel che vol lori, quindi invece no gh'è storia. Arrivato, mister? No, so ancora qua. So ancora qua perché s'è incastrà el chiavistelo del bagno. No rieso più a ndar fora. Go dito a uno: "Col fil de fero, urta, va, metilo dentro, col fil de fero. No, spostate più qua." Purtropo el ga da verghe 10, 12 ani, quel fora, no capise mia che el ga da tirarla in su. E no so, e so ancora rento qua. Ancora in bagno, mi... Sì, tra l'altro s'à consumà anca l'arber magique perché era anca l'odorin, mia da scherso. Nel fratempo. So ancora qua dentro perché praticamente se ndati via tuti, i me ga lasà qua solo. Cioè, no gh'è più nesuno che me verze. Era solo, go sentìo... Ma dove? Ma dove? Perché... Qua in bagno. E go sigà, go dito: "Oh, ah, che so qua rento mi." E sti qua, i è vegnudi lì, go dito: "Ma me verzìo o no me verzìo? Ma scoltame un atimo, se te me vedi che gh'è la porta co scrito ocupato, verzi chel'altra, vien dentro la finestra, alora ghe n'è uno de qua, quel dele done, de là gh'è quel dei omini." Se vede che i pensava che fose, go dito: "Verzi chel'altra porta, no verzi sta qua." E insoma, a la fine, so ancora qua rento. No, no. Ma o Lindo? Ah, l'altro Lindo, l'altro Lindo. Sono arrivato finalmente, so qua alla fermata della filovia, solo che io digo che tuti mati. La partita, quando manca un minuto. E digo, lasime zo qua perché ghe sento poco. Gheto presente dove che xe el piasal, qua, el piasale Olimpia, visin via San Marco, via San Marco. A fermata della filovia. Dove che xe la pizzeria, che se te ve drito, te sbuchi fora da Roseto, gheto presente? Zo de lì. L'altro Lindo forse è arrivato allo stadio. So qua, so rivà tardi, go avuto quel problema lì in gabineto prima, e dopo po la filovia, go dito, fasì 5 minuti de recupero, no? Manco rieso a vedar che maieta che ga i zugadori. No, go dito, no, la partita è finita, andate in pace. Vabè, digo, me segno tuto quanto, me segno tuto quanto quelo che go da dir, go tuto segnà qua. Perché... L'altro Lindo, Beppe Bifido!